Hello students, today we are going to solve the worksheet of chapter number 9. Up you go. So first of all we will start with state whether the statement is true or false. Sangeeta ma'am was leading group number 7. So yes, this statement is true. Sangeeta ma'am group number 7 की leader थी. Then second, most of the members in the group could speak Hindi well. So no, this statement is false because they could not speak Hindi well. Third one, Bachendri Pal spent 43 minutes on the highest peak of the world. So yes, this statement is true. Bachendri Pal ने विश्व की सबसे ऊंची चोटी पे 43 minutes spend किए. While climbing up, the body should be kept at an angle of 45 degree. No, this statement is false. Body should be kept at an angle of 90 degree. Fifth one, there was a special kind of discipline in the group, in the camp. Yes, it is true. Every morning there was a medical checkup in the camp. So yes, this one is also true. Bachendri Pal was the second woman of India to climb Mount Everest. So no, she was the first Indian woman to climb Mount Everest. Eighth one, the team cooked the food using a chulha made of iron. So no, this statement is false. Ninth one, the Mount Everest is called Sagarmatha in Nepal. So yes, this statement is true. Mount Everest को नेपाल में सगरमाथा कहते हैं. 10th one, a group leader walks ahead of the group. So no, this statement is false. Group leader keeps to the last of the group. Then question number 2, answer the following questions. What mountaineers take to get strength and keep warm? So क्या लेते हैं mountaineers एनर्जी और गर्माहट रखने के लिए? Mountaineers take vitamin C, iron tablets and hot chocolate milk with the breakfast. Second, the highest peak of the world is Mount Everest. Third, who climbed Mount Everest? किसने Mount Everest की सबसे पहले चढ़ाई की थी? So is Edmund Hillary and Tenzing Norway. Fourth one, what is the height of Mount Everest? The height of Mount Everest is 8,900 meters. Fifth one, name the person who is telling her experience of mountain climbing. So that person is Sangeeta Arora. Sixth one, name the states to which girls of group number 7 belonged. They belong to Assam, Manipur, Mizoram, Meghalaya and Nagaland. Seventh one, what is rappelling? A special way of coming down from the mountains with the help of rope is called as rappelling. मतलब माउंटेन से नीचे आने का स्पेशल तरीका जिसमें वो रोप के यूज़ करके करते हुए नीचे आए उसे कहते हैं रैपलिंग. एट्थ वन, व्हाई डिड बचेंद्री पाल पुट द नेशनल फ्लैग, इंडियन फ्लैग ऑन द पीक? आंसर इज टू गिव ऑनर एंड रिस्पेक्ट टू अवर कंट्री. Now answer these questions. List 4 good qualities of a team leader of a mountaineering team. Answer is to be ready to be punished even when someone else may have made a mistake. Second point, help others carrying their bags. Third, let the group go ahead and keep to the last. Fourth one, find a good place to stop and rest. Fifth, look after those who are not well. Sixth, arrange for food for the group. सो पनिशमेंट के लिए रेडी रहना, चाहे अगर खुद की मिस्टेक नहीं भी हो तो भी किसी और ने भी मिस्टेक की हो तो भी पनिशमेंट के लिए रेडी रहना. दूसरों को उनकी बैग उठाने में मदद करना. ग्रुप को आगे जाने देना और खुद पीछे रहना. आराम करने के लिए अच्छी जगह ढूंढना, रुकने के लिए आराम करने के लिए अच्छी जगह ढूंढना. और किसी की भी तबीयत ख़राब हो तो उनका ख्याल रखना और ग्रुप के लिए खाने का अरेंजमेंट करना. सो दीज आर द good qualities of a team leader. Second, name any 10 food items to be carried out by mountaineers in their bags. So the items can be food packet, water bottle, rope, hook, plastic sheet, diary, torch, towel, soap, wind cheater, whistle, glucose, jaggery, chana and some other snacks. So all these mountaineers can carry in their
bags. Third one, name any 4 adventure activities apart from mountaineering. So they can be river rafting, paragliding, bungee jumping, skiing and skydiving. Question number 4. Give reasons for the following. It was difficult to walk on snow. So as you know, ice is also slippery. So as the snow is slippery, snow कैसी होती है? Slippery होती है. Therefore people have to walk carefully on it with the help of a stick. They have to walk on snow with the help of a stick. Stick के मदद से वो उसके ऊपर चल पाते हैं, इसलिए स्नो पे चलना बहुत डिफिकल्ट होता है. B. A drain was dug around the tent. A drain was dug so that the rainwater could flow down from the tent's roof into the drain. टेंट के रूफ से जो भी रेन वाटर है वो सारा ड्रेन में चला जाए एंड ऑल्सो टू कीप इंसेक्ट्स एंड स्कॉर्पियन अवे. कीड़े मकोड़े और स्कॉर्पियन बिच्छू को दूर रखने के लिए भी ड्रेन बनाया गया था. सी. संगीता कुड नॉट टॉक टू खंडोबी. संगीता खुद खंडोबी से क्यों बात नहीं कर पाती है? खंडोबी वॉज फ्रॉम मिजोरम एंड स्पोक ओनली मिजो एंड संगीता डिड नॉट नो दिस लैंग्वेज. सो संगीता मिजोरम से सी, उसे सिर्फ मिजो आती थी और संगीता को ये लैंग्वेज नहीं आती थी. देन नो वन वॉज रेडी टू स्टेप इन टू द फास्ट फ्लोइंग रिवर बिकॉज द वाटर इन द रिवर वॉज आइसी कोल्ड. कोई भी रेडी नहीं था फास्ट फ्लोइंग रिवर में क्योंकि वो पानी बहुत ही ज़्यादा ठंडा था. एंड दे वर सपोज टू क्रॉस द रिवर विद द हेल्प ऑफ अ स्लिंग एंड अ रोप. और वो लोग स्लिंग और रोप यूज़ करके उस रिवर को क्रॉस करने वाले थे. सो ऑल वर अफ्रेड. E. Mountaineers use double layer plastic sheet for the tent. The double layer plastic sheet used inside the tent as the air between the layers keep warmness intact. डबल लेयर प्लास्टिक शीट यूज़ की गई थी क्योंकि जो भी हवा उन दोनों लेयर के बीच में जाएगी, दोनों प्लास्टिक लेयर्स के शीट के बीच में जाएगी, उसकी वजह से कैम्प की वार्मनेस इंटैक्ट रहेगी, जैसे कि तैसे रहेगी. फिफ्थ वन, identify the person and write about their her achievements. So this is the photo of Bachendri Pal. This is Bachendri Pal in the picture. She became the first Indian woman and fifth woman in the world to reach the peak of the Mount Everest. She stepped onto the peak of 8,900 meters high on 23rd May 1984. Okay students, with this our chapter number 9 is complete. I hope you must have understood this. Thank you and have a nice day.